هون كنت كتير مستانسة وما بعرف شو راح يحصل لي بعد عدة دقائق. هذا أكبر قطب جامعي في إفريقيا، فلتسهيل التنقل حطوا لنا سكوتر، فأنا وبكل شجاعة استأجرت وحدة لمدة 5 دقائق فقط. بس شو حصل؟ السكوتر راحت في جهة وأنا رحت في جهة، دخلت في عمود الكهرباء، ركبتي راحت وتكسرت تكسير. بس أهم إشي إنها كانت تجربة كتير حلوة، وفي احتمال كبير إني أعيدها، فعدم الاستسلام هو سحري. هو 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 هو. يا مني. يا مني. تأملوا جمال السماء، وكأنها رسم حرفيا. Isn't it weird that أنا نحس بالغربة في بلادي؟ Like, really? That's so weird. أخ، خرجت في البرد parce que vraiment حتى الآن مازال نحس بلي أنا في الشتا. Like, what the hell؟ اليوم 25 جونفي وبندخلو في 26 جونفي، مازال ما نحس بلي راني في الشتا. جيت هنا للشقة جات الثلج، أمطر وبارلي بطحت. والثلج عمرها في الغرب. واو. أحاسيسي مختلطة علي الآن، أنا في نعسانة في نفس الوقت فرحانة parce que باقينا examen واحد. Like, way, yay, finally. احنا les examens سمانتين، هذه السمانة الزوجة، اليوم الحد، غدوة منقراش، والثلاثة هو التالي. أخ يا أخي، شيتهم جينا نشوف فيها بطريقة غريبة، أني قاعدة التليفون نهضر. It's okay. Like, نوري لكم المنظر. هذه جامعة، ما جامعة، مدرسة عليا للأساتذة، اسمها normalement آسيا جبار. من الطريق وغادي إقامات كثيرة، وقدام إقامات كثيرة. طيب إنه jamais تشجعت باش نحط فيديوهاتي في اليوتيوب، مع إن أنا شلون مبيش وجهي، but like I really record videos for myself a lot and they are so funny. Like really, at least for me, but I think like people gonna like it too. But I may start posting them. I may start a routine videos, like not just vlogs. Like especially me, whenever I make a vlog, I just record my feet, like record when I'm walking or running, like going to the university, going out of the university. But like a real vlog, even that I really record so many videos, but I've never like make it as a video, as a vlog. Like I really like discovering new places. Like here in Constantine, I already maybe went to a lot of places, like the famous ones. So I think they might be a good vlogs. The bridges, جسور، رحت الجامعات وكذا، متحف منا. Oh, but there is a library. I may go to it and I may made a video. I may make a video about it. Yeah. I forgot that it's so freezing in here. I'm not even feeling my fingers and my hand, and you know the hand that's, oh sorry, and the hand that's holding the phone with, oh, I'm not feeling it anymore. أسوأ إشي في الإقامة هي جودة الإنترنت حرفيا، يعني مناظر حلوة وناسة، بس ليش الإنترنت هيك؟ إحساس غريب إنه خلاص كملت اختبارات. Oh my god، الحمد لله، إن شاء الله نكون ختمت. Couloir الامتحانات. دعولي. صليت، عم بلع، بس منا نروح للجامعة. كيف؟ نبلع. صليتي كيف بالله؟ تمت صلاة العصر. I'm going to the restaurant in that so windy day. Oh my gosh. Here's the restaurant. The good thing about this situation is that there's no school. Now I'm making a reel for Instagram, so if you would like, go and check it. You're gonna find it in description. Okay. You see how empty it is? That's amazing. Look what I bought or bring.